Azul fell-awen s umata, aql-aɣ deg Lɛinṣer, deg Iɣẓer Iwaquren, atan nufa-d dagi Menṣuṣ Mḥend ixeddem. Azul fell-ak a Mḥend. Azul fell-awen, saḥitu. Acu txeddmeḍ akka? Bon, aql-aɣ dagi d ccmel n taddart. Nxeddem iberdan-agi, dagi abrid-agi n Mṣaleḥ, d ubrid-agi n ukessar alma d Cemmu, si Lɛinṣer alma d Cemmu. Wagi c'est un projet, nsemma-yas projet de réhabilitation du village Iɣẓer Iwaquren, taddart Iwaquren. Ad s-d-nerr udem i taddart-nneɣ. Nebda-t ddeqs ayagi seg ilindi i t-nebda. Ddeqs uxeddim i yettwaxedmen seg ilindi, si mois de septembre deg ilindi, aql-aɣ tura aseggas. D acu ma d-iniɣ aseggas ur nexdim ara ɣef yiwen lweqt akka, nexdem waḥed cehrayen ilindi, nuɣal neḥbes d ccetwa, leḥqet tefsut daɣen ur nkemmel ara. Almi tikkelt-agi deg unebdu-agi, atan nuɣal-d s axeddim. Lḥemdullah, yettma tura ma d-iniɣ d ccmel, yettma déjà ttasen-d ɛibad xeddmen, yettma s ufus-nsen, mačči d lexlaṣ, mačči d aɛiwen. Rnu daɣen i medden akk yettma mobilisés, même s tedrimt ddeqs i ɣ-d-iɛawnen, d tabezzart yettma, fkan-d akk medden, kul yiwen s wacu, s wayen umi yezmer. Wa s yiɣil, wa s wedrim, wa s wawal. Wa xedmen-d medden lewɛadi yal lǧemɛa, parce que ttili akkagi win d-yettṣeddiqen, soit xedmen seksu neɣ akka lmakla, akkagi ad tt-id-fken ixeddamen-agi, tilawin-agi daɣen i ssewwayent-d akka tiɣrifin, akka mass-agi tennam-d. Ad ilint teɣrifin. Tilawin-agi neɣ xedment tiɣrifin. Snin akk, ɛṭikum ṣṣaḥa, ad rreɣ akk tajmilt akk kra n win akk yettekkin di ccɣel-agi. Yerna nekkni daɣen, axaṭer ttaken-aɣ-d afud, ma yella akkagi, yettma yal yiwen s wacu d-yettɛawan, ma ayen nniḍen nesɛa, yettma tiktiwin ar zdat, bac ad nexdem, déjà nessali ccɣel-agi, yerna ad nexdem leḥwayeǧ nniḍen. Balak ad s-nefk udem nniḍen akk i taddart-agi-nneɣ, ad nesdukkel akken qqaren akkenni lḥaǧa taqburt akked lḥaǧa tatrart. Tamaynut ad d-teffeɣ amack-itt, tatrart. La tradition d le moderne. Akka. Voilà. Tura atnan ixeddamen-iw sawen-agi, donc nekkni, suref-iyi kan a Mḥend, i wigad i ɣ-d-yettwalin, widak ur t-nessin ara, Mass Mḥend Menṣuṣ, d yiwen umeɣnas akka n tutlayt n tmaziɣt, d aselmad di tesdawit n Wergla, ayen yeɛnan irkel a Mḥend, ad ɣ-d-tesfehmeḍ leqdic-ik di tesdawit? Tasdawit tura, ẓriɣ ara, d ccix n l'université, yesɣar le domaine-agi l'écologie et tout, voilà. En même temps, akka d-tenniḍ akkagi daɣen, s'intéresse ɣer leḥwayeǧ-agi akk, ayen yeɛnan imɣan, ayen yeɛnan le patrimoine-agi-nneɣ, yettma tigemmi. Tesmuzzuɣeḍ daɣen. Voilà. Agraw-agi, d'ailleurs nsemma-yas akka, agraw tigemmi Iwaquren. Mačči ɣef le projet kan i d-ilul. Ilul-d waḥed 3 snin ayagi, en 2018, nexdem les panneaux-nni, isem-is iwsawen, ismawen imeḍqan. Toponymie. La toponymie. Winna, d tinna i d tikti tamezwarut, llan werbaɛ, yettma, llan wa iruḥ ɣer Fransa, wa dagi, mazal ttɛawanen. Imir i d-neslal agraw-agi, c'est un collectif, d agraw, les jeunes-nneɣ, yettma, ɣef tigemmi, ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ad t-id-nessekfel yerna ad t-nesnerni. Akkagi i nebɣa. Donc tura après yuɣal ilul-d l'idée-agi, ayen yeɛnan iberdan. Xaṭer tella, ẓriɣ taddart, déjà nekkni ur nezdiɣ ara dagi, akkagi, ɣas ttilin akka tikwal medden, mais ur nezdiɣ ara. S wayagi déjà, seg imi nkumasi ccɣel-agi, nettwali belli même lɛibad uɣalen rennun, ttuɣalen-d, bennun, tuɣal-iten-id la nostalgie ar wedrar. Yeɛni, même tebɛen-d yettma, nettwali wigad ibennun, déjà xeddmen zzbara s uẓru et tout, bac akken yerra s wudem-agi atrar, d tidet akka. Lḥaǧa lɛali. Donc dagi nexdem iberdan-agi, nexdem béton l'année passée, aseggas iɛeddan. Nexdem cwiṭ dagi, isem-is, Beẓru, seg uḥanu-agi usawen, alammi alma d dagi, tqenṭert-agi, tɛawen-aɣ-d même tejmaɛit n Iɣẓer, fkan-d, nɛawed-as même i tqenṭert-agi, xaṭer tella teɛya, qrib teɣli, nɛawed-as akk s wudem nniḍen. Tura nkumasi aql-aɣ nxeddem aẓru-agi, ssmana iɛeddan, waḥed 3 smanat nexdem d akessar-agi, leblaḍ-agi. Tura daɣen aql-aɣ nkumasi daɣen usawen, mazal yeɛni, mazal daɣen ad nuɣal tikkelt, yal ssmana tikkelt dagi, tikkelt usawen. Tura ad d-ɛeddim d asawen, ma bɣam ad twalim ugar. Iyya, fiha ad teddum yid-neɣ, ad nali d asawen, ad nwali acmel-agi, anda d-rzan aṭas, rran-d tiɣri. Nkumasi ṣṣbeḥ-agi, atnan leḥḥun d asawen. Ad uɣalen akk iberdan akka, Mḥend? Akka, iberdan-agi tura, llan wigad daɣen, am iberdan nniḍen yettawin ar twaculin akka akk ukessar-agi. Uɣalen, akka i d-nniɣ, axaṭer mi d-nkumasi, uɣalen tebɛen daɣen. Akka tawacult n Muḥend Usɛid ilindi, xemmen ukessar-ihin weḥd-nsen. Ad sɛun akk tismin s adrar. Tawacult weḥd-nsen. Ukessar-agi ttaɛzut daɣen, xemmen ukessar-agi yiwen ubrid akken, mazal ur s-kemmlen ara, meɛna Tismin lɛali ɣer wedrar akka, ad d-yuɣal ṛṛuḥ i tmurt. Tessawem-d awal xir, yelha. Igerrez. Ad yelhu tamurt, tamurt telha. Atan, donc, atnan ixeddmen, Azul. Ṛebbi ad iɛin. Ḥemza, c'est un membre collectif-agi. Azul a Ḥemza. Akken i d-nkumasi tikti-agi, donc, Bunadi Ḥemza, akken i d-nkumasi tikti-agi ilindi, donc, aql-aɣ le même groupe, voilà, collectif. Ad iɛin Ṛebbi, ncallah. Ɣas akken d aẓɣal, ɣas akken tqeddcem, yak? Nna Ṭawes, ad d-tawiḍ akka acewwiq f warrac-agi? Acewwiq-agi, Nna Ṭawes daymen tesɛa icewwiqen. Ɣef udrar, awi-t-id ɣef udrar, ccbaḥa n udrar. Axi kemm daymen tesɛiḍ icewwiqen. Ha ziɣ. Oui. Tesɛa-d arrac iḥedqen, xedmen ibriden, i wulawen ad izdigen, tebɛen aḍriq n lejdud, ur tettun ara. Ad d-afen ineggura, Ṛebbi ɛzizen ay tarwa, ɛzizen ay tasa. Ṛebbi ɛzizen tarwa, d arraw-iw merra, d arraw n At Ṛecreɛ ɛlayen. Anɛam, ih, am yeɛfu Ṛebbi, nniɣ-am kemm tesɛiḍ kan icewwiqen. Mazal yettkemmil. Iyya ziɣ, ṛwaḥ a Ɛmer. Ad nwali ziɣen ad akessar. Donc, tura wagi yettwaxdam akk akka s ssima. Ay arrac icebḥen. Ay arrac icebḥen. Arraw n Teqbaylit. Azul fell-awen. Azul i tmaziɣt Musawi ziɣ. Azul, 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 tamaziɣt. Ɛeslama-yi. Farid. Farid, daɣen, c'est un membre n collectif Bugda. Azul a Farid. Aẓ-d ar dagi. Neɣ kečč theddreḍ kan di Facebook. A Ḥemza. Hder ziɣ a Farid. Acu ccɣel-agi? Ḥku-yaɣ-d ziɣ ɣef ccɣel-agi txeddmem akka. Bon, atan akken nkumasi tura leblaḍ-agi, parce que ttma d iberdan llan ḍeyqen et tout. Après nettwesɛa-ten dinna. Après nxeddem-asen abiṭun akk, bac ad ilin ttma solide deg-s ɣef climat n wedrar, f aman, iṭij, lehwa yakk. Après nernu leblaḍ-agi sufella, ndimari-d tura leblaḍ. Igerrez, ad iɛin Ṛebbi, ncallah, d ccɣel lɛali. Nufa-d. Amack-it, awah, tuɣal akk akken taddart. Akkagi tura alma d-dihen. Ṣafi, ad d-alim akk alma d-dihen. Anda yeḥbes ubrid, akken Ṣaleḥ, alma d-dihen, s axxam ihen At Wuccen. Igerrez. At Uberqay. Ad iruḥ akkagi alma d akessar, alma d taqenṭart n Cemmu ukessar. Voilà, Mṣaleḥ. Mṣaleḥ. Ukessar ad iruḥ alma d taqenṭart n Cemmu. Ukessar qqaren-as deg Lɣeẓran. Voilà. Ukessar-nni qqaren-as Cemmu. Voilà. Ma Ṭawes. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣen, i kemmini yettma i d-yulin, tefkiḍ yettma azal i leqdic-agi. Axaṭer yesɛa azal, a Mḥend. Voilà, ncallah, ad ɣ-yessaweḍ Ṛebbi ad nexdem kter n wakkagi, ncallah. Ad nernu tiktiwin nniḍen, isenfaren nniḍen. Akk yewqeɛ swa deg yexxamen, balak d tiwiziwin, yewqeɛ deg yexxamen, balak ncallah. Usuffeɣ n waman, ad d-yefk udem atrar d wudem aqbur, udrar-agi ad yuɣal igerrez. L'aspect touristique, lɛibad daɣen ad zedɣen déjà, ad tiliḍ à l'aise, voilà. Kad d-iniɣ leqdic i txeddmeḍ a Mḥend, ad d-yettwabder deg umezruy, imi d leqdic s wazal-is, teččureḍ d tiktiwin, tiktiwin i tessufɣeḍ-tent-id deg wannar. Nwen irkelli, ad ten-iɛin Ṛebbi. Nxeddem ensemble. Ḥemza, hani yebɣa ad d-yehder. Isetḥa, maɛlic. Netta ixeddem kan. Maɛlic, yelha, ad ken-iɛin Ṛebbi, ncallah. Ncallah, mazal tiswiɛin lɛali ad d-nuɣal ar dagi, i wakken ad nwali amek yuɣal udrar-nneɣ, yak. Awal n taggara, a Mḥend? Taggara, ad d-iniɣ, ad d-ssiwleɣ daɣen i tiɣri, xaṭer tura ccɣel-agi nettwali akkagi, nettwali, tettḥwiǧi afus, yettḥwiǧi daɣen tadrimt. Fkan-d medden tadrimt, d ṣṣeḥ, d tabezzart, yal yiwen ayen umi yezmer. Ma yella wi yebɣan ad d-yernu daɣen, ad d-iɛiwen, bac balak ad neddu kter ar zdat. Daɣen yettḥwiǧi afus yal lǧemɛa, nxeddem-it akka yal lǧemɛa. Ilaq ilmeẓyen-nneɣ ad, ilmeẓyen-nneɣ ad salin. Nessawal-d, nxeddem di Facebook, nxeddem l'affichage chaque semaine. Ceggɛeɣ-asen même di Messenger, nekkini, chaque jour akkagi, di la semaine. Ttalin-d, ur d-qqareɣ ur ttalin ara, meɛna a wi yufan ad ilin kter, ugar, d tidet. Si ssmana ar tayeḍ ad d-rnun. Ad d-rnun wiyaḍ. Maca nessali tura kan ayen nxeddem akka tura, a wi yufan uqbel ad d-uɣalent cctawi-agi timeqqranin. Ad yaɣ lḥal yekfa. Bac ur ɣ-yesdiranji wara, daɣen i zdat ad nexdem ayen nniḍen. Voilà. Ncallah, tanemmirt-ik a Mḥend, ad ken-iɛin Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi, ncallah, ad d-greɣ tiɣri-w syagi si tmaziɣt Musawi, leqdic-agi atan s wazal-is, ad d-rren ccbaḥa d thuski i udrar Iwaquren, ad isdukkel gar les traditions neɣ leɛwayed n zik akked wayen d-yernan d atrar tura, ad icbiḥen ixxamen, ad buḥrun wallaɣen dagi. D tagnit anda ara mlilent twaculin d way urwent. Ma yella teɛǧeb-awent vidéo n wass-agi, ur ttɣellut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzremt, i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.